And by the way, and happy Mother's Day to all pretty mother out there, especially to my mama. And happy Mother's Day in heaven, mama. So, happy Mother's Day to all. So guys, nami diri karon sa sapa na guys kay naligo mi guys. So, karon guys is Domingo man guys no. So, wa kay tao guys, kamay ra kay tao diri guys. So, malaba ang tami diri karon guys. Then, wa may nakalaba kay no na utukan kay dugi kay nakamata. So, karon guys kay kanaang karon ko nakaligo is gapon wa may kaligo kay kuan. We agas ani agas labagapon. So, mato guys karon ra mi naligo. So, diri nagpaabot kay man ang ligo. So karon guys alas 2 alas 2:04 guys. So nagpaabot ko aning mga bata nga lang ngayon kay may nagligo. So mana guys kay kana. Naligo mi diri karon guys kay samo agos baka nang bakit tubig guys ni tis tubig sa mo guys So diri mi naligo guys ka matagbo may tubig sa bakay. Diri guys is kanang sapa ra na siya guys, sapa ra siya. Ano siya guys, sapa. And by the way, and happy Mother's Day to all pretty mother out there, especially to my mama. And happy Mother's Day in heaven, mama. So, happy Mother's Day to all. Karon guys, manguli namin guys kay kanang manang biligo of course, manguli na jud mi. Sama na guys, nanguli namin guys kay karon may nakauli guys kay rugi kinuhuman ang mga batignaon guys. So, manindari ko sabon guys. Guys, so guys, batik kay mong daan diri guys ah. Batik kay guys.